An da gas ac'hanoc'h da besketa. Kredabl eus tud amañ e ya da besketa. Hein? Bord ar stêr, petra bord ar ganol, petra er mor, bord ar mor. Setu an dra-mañ zo un istor a zo paset e 1963. Ar goañv eo bet kalet er bloavezh-se gav din, nann? Ya. Ar skourn yoa tev. Ya, met an dra-mañ zo un istor a zo paset e Uhelgoad. Setu dounoc'h c'hoazh war an douaroù amañ emañ bord ar mor. Setu a oa ur c'houblad a yoa war o leve aze Parizianed deuet da Uhelgoad da baseal o amzer hag da echuiñ o buhez kredabl. Hag un dervezh eo atav ar vaouez lavaret d'he zen ma paotr ma peus c'hoant debriñ hiziv Amañ un tra bepken e ranki mont da besketa. E-ba Uhelgoad he doa nemet treuziñ hent da ober hag al lenn yoa en tu all. Ya me lavaret d'e wreg e welez ket pezh amzer zo. Aze eo d'er skourn war an dour. Penaos e rin-me? Ah, ma peus c'hoant debriñ, peus mont da besketa. Setu an den Aet da garet e ostilhoù hag e higenn ale ha komañs toullañ 'ba skourn ha toullañ ha toullañ. Benn ar fin en gavet graet an toull, lakaet an higenn, ya met yen on, skakal e zaouarn a rae tout. En ur yoa he doa aet atav e c'hez e higenn hag a-greiz-tout gwelet un paotr bihan oc'h en gaout. Ha neuze penaos emañ zo da besketa ivez Paris, te gwelet a ran deus en higenn ivez. Hag an bihan, hop, tok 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 tok, e berr amzer get an toull gantañ hag e higenn e-barzh. Ha munud a c'houde, er pesk er-maez. Tri lur. An hini kozh a zeu gantañ. An hini yaouank ya mod-se. Aet da welet anezhañ. An hini gantañ, penaos 'rez da goun? An hini bihan a responte ket. Oh, ma kredabl an hini kozh emañ emañ zo mut pe bouzar. Sotoù brav en deus met hag an hini kozh e-dro adarre da besketa. Div vunut war-lerc'h an hini bihan adarre en all er-maez. Mall an hini kozh, an dra-mañ zo spontus, me zo un hanter zo amañ d'abord hag em eus paket pesk ebet c'hoazh. D'abord em eus un trabet da va lein hag en-dro da gaout an hini yaouank adarre. Hag an hini bihan a selle diontañ. Penaos 'rez da gont te e pak ar pesked? Me zo un hanter aze zo ha 'm eus un tra bet. Hag an hini bihan tomm. Lavar din ur wech all. Lavar din ur wech all, 'meus ket 'meus ket klevet, met n'on ket bouzar. Ah bon. E gomprenet 'ta 'ta. Hag an hini bihan, peogwir e kleve ket, kreñchal 'ba en e zourn. Ha bremañ e c'hellin lavaret dit penaos ez regard e pesketa pa skourn al hini bihan. Ar buzhug hag ar preñv rank bezañ dalc'het e tommder.